Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza kana tuluy di mana-mana kabuktian naon haluha tingkahna itu dunia ma eta perkara wasobtu anu tos nyipatan kaula hu kana itu ma wahaluna kudu nama ngange waw jeung kabuktian tingkah urang sadaya wama sareng perkara uli kena anu tos diciptakeun urang sadaya lahu karena itu ma eta perkara kodam tu anu tos mayunkeun kaulahu kana itu pahakun mangka eta wajib eta tetap alal mukallafi ka setiap jalma mukallaf tiasa naon ayyadhaba yen indit itu mukallaf tiasa di ayyadhaba ari yen indit itu mukallaf binafsihi kalayan dirina itu mukallaf madhabal akhyari dina madhabna jalmi-jalmi pilihan wayasluka sareng yen ngambah itu mukallaf maslaka ulin nuha dina tempat ngambahna jalmi-jalmi nu kagungan akal wal absori sareng paningal wayata ahaba sareng yen tatan-tatan itu mukallaf siap-siap itu mukallaf mempersiapkan diri itu mukallaf lima pikeun perkara asyartu nutos isara kaula ilaihi kana itu umat wayah tamma sareng yen nya itu mukallaf bima kana perkara nabah tu anu tos mepelingan kaula alaihi ka itu mukallaf nabah tu nutos mepelingan kaula ku itu ma alaihi ka itu mukallaf tos diuningakeun hiji sifatan dunia itu bukan tempat keabadian. Dunia itu sekedar kendaraan lewat. Dunia itu bukan tempat tinggal untuk bersenang-senang. Dunia itu
sekedar jalan yang putus, bukan negeri yang kekal. Manusia diciptakan Allah untuk beribadah. Maka setelah kita mengetahui bagaimana keadaan dunia, setelah kita mengakui siapa kita, untuk apa diciptakan, maka menjadi hal yang wajib bagi setiap mukallaf dia berjalan membawa dirinya dalam perjalanan orang-orang pilihan, orang-orang yang telah dipilih oleh Allah. Bagaimana mereka berjalan di dunia ini? Wajib bagi setiap mukallaf berjalan di atas perjalanan orang-orang yang diberi akal sehat, punya akal sehat, punya pandangan yang benar. Jadi jangan membuat lagi jalan, ikuti jalan orang-orang yang telah dipilih Allah, ikuti jalan orang-orang yang dinyatakan Allah sebagai orang yang berakal, yang punya pandangan, punya penglihatan. Jangan mengikuti jalan lain. Dalam Al-Quran Allah menyatakan wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wattabi kudu nuturkeun anjeun sabila man anaba ilayya, mengikuti perjalanan orang yang kembali kepadaku. Semenjak ada kehidupan manusia di dunia, Allah sudah memberikan petunjuk untuk manusia berjalan di dunia ini agar tidak tersesat dan agar tidak rugi di akhirat, agar bisa kembali kepada Allah. Sudah digariskan semenjak Adam, ayahanda Adam, Nabi Adam diturunkan ke bumi. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Di ayat lain, fa imma ya'tiyannakum minni hudan famanittaba'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Nah, jadi Allah sudah menggariskan itulah jalan yang dijalani, yang ditempuh oleh makhluk-makhluk pilihan Allah, manusia-manusia pilihan Allah. Nah, kita sudah diberikan penjelasan oleh Allah bagaimana kehidupan dunia, untuk apa kita diciptakan. Maka kita sebagai manusia mukallaf jangan sampai salah memilih jalan. Kita wajib menempuh jalan yang telah ditempuh oleh manusia-manusia yang dipilih Allah,
menempuh jalan orang-orang yang oleh Allah disebut orang berakal, punya pandangan, punya penglihatan. Karena kan di dunia itu ada dua, ada orang cerdas, ada orang lemah atau orang bodoh. Orang cerdas disebut kais atau akias, orang cerdas. Al-kais mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdas itu orang yang hidup di dunianya menahan hawa nafsu dan beramal untuk akhirat. Wal ajij, orang yang lemah, orang bodoh. Man atba'a nafsahu hawahu, orang yang mengikutkan dirinya nafsunya kepada keinginan. Nafsunya diikutkan untuk mengikuti keinginan nafsu. Wa tamanna 'alallahi ma tamanna. Sedangkan untuk akhiratnya hanya berangan-angan. Akan bae sugan we ke dihampura. Nah, itu orang lemah. Nah, orang ahyar ulin nuha wal absor adalah orang-orang yang cerdas dalam menjalani kehidupan dunia, tidak tertipu oleh glamornya dunia, karena mereka yakin bahwa akhirat itu jauh lebih baik bagi hamba Allah yang bertakwa. Mereka tidak melihat dunia dengan matanya, mereka tidak melihat dunia dengan pikirannya, tapi mereka memahami dunia dengan penjelasan Allah. Nah, jadi apa dunia teh? Sanajan katingali najiga alus daku Allah diuningakeun. Wa mal hayatud dunya illa mataun gurur. Mereka yakin akan petunjuk Allah, akan penjelasan Allah, maka mereka ikuti dan tidak tertipu dengan dohirnya dunia, dengan kasat mata apa yang dilihat di dunia. Kenapa orang jadi tertipu? Karena mereka melihat dunia, mereka ada di dalam dunia, melihat dunia oleh matanya, melihat dunia oleh pikirannya, melihat dunia oleh bayangannya. Ya iya, pasti tidak akan tahu bagaimana dunia, karena sebelum ada dia, dunia sudah ada. Sebelum dunia hancur, dia pun akan lebih duluan tidak ada. Bagaimana akan tahu sifat dunia? Karena dunia telah ada sebelumnya. Nah, orang yang dipilih Allah, orang yang punya akal sehat, punya pandangan yang benar, mereka tidak melihat dunia oleh matanya, oleh pikirannya, oleh mindsetnya, oleh bayangannya, oleh halusinasinya, tapi melihat dunia sesuai dengan apa yang dinyatakan Allah. Dinyatakan dunia itu bagaikan fata morgana, dunia itu bagaikan tanaman di musim hujan, maka tidak tertipu. Dan mereka meyakini akhirat sesuai dengan petunjuk Allah, maka sudah tidak lagi terpincut oleh keindahan dunia, karena tahu bahwa di sana jauh lebih baik daripada di sini. Apa yang disiapkan oleh Allah kenikmatan akhirat jauh lebih besar daripada apa yang terlihat oleh matanya di dunia. Nah, oleh karena itu, maka mereka menempuh perjalanan hidup di dunia mengikuti petunjuk Allah. Kita sebagai orang-orang biasa, nah, kalau ingin selamat dan masuk dalam kelompok manusia pilihan Allah, ya ikuti jalan yang telah ditempuh oleh manusia yang telah dipilih oleh Allah.
Kalau kita tidak termasuk orang goblok, orang bodoh, orang bego, ya kita ikuti perjalanan orang yang cerdas, orang yang punya pandangan. Wa yata'ahabba lima asyartu ilai, dan kita sebagai mukallaf wajib bersiap-siap untuk menghadapi apa yang telah dijelaskan, yaitu tentang akhirat. Bersiap-siap untuk akhirat. Nah, wayah tamma, dan itu dianggap penting. Ya, tidak ada yang lebih penting ya, kecuali urusan akhirat. Dunia ini pasti akan lewat. Sesuatu yang lewat adalah sekejap. Akhirat itu ada di hadapan mata, akan datang. Sesuatu yang akan datang itu tidak lama, dekat. Walaupun memang mungkin di hitungan kita lama, tapi pasti datang. Yang namanya pasti datang itu dekat. Suatu saat nanti akan kita hadapi. Bagaimana caranya? Wa aswabu torikin, sareng aripang bener-bener najalan, lahu pikeun itu mukallaf, bidalika dina itu ayyadhaba binafsihi madhabal ahyar, wa yasluka maslaka ulinuha wal absor, wa ta'ahub lil akhirat, wa arsaduma sareng pang lurus-lurusna perkara yasluku anu ngambah itu mukallaf hu kana itu emma minal masaliki tina pirang-pirang jalan anu diambah eta atta adubu ngabiasakeun bima kana perkara soha anu soheh itu mah an nabiyina katampi ti nabi urang sadaya sayyidil awwalin anu jadi sayyid makhluk anu dipayun wal akhirin jeung jadi junjunan pimpinan dunungan pikeun sadaya makhluk nu paneuri. Wa akramis sabikin sareng nu jadi pangmulia-mulia na makhluk nu ti heula walahikin jeung anu nuturkeun nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia adalah tempat kehidupan sementara. Kita diciptakan untuk beribadah kepada Allah. Salah orang kalau menganggap dunia ini negeri abadi. Tertipu orang yang di dunia hanya bersenang-senang, lupa mencari bekal untuk mati. Oleh karena itu, bagi orang yang ingin selamat, orang mukallaf, sepatutnya dia mengikuti jalan orang yang dipilih Allah, mengikuti jalan orang yang punya akal dan pandangan, bersiap-siap untuk menghadapi kematian dan sungguh-sungguh dalam mempersiapkan bekal untuk akhirat. Kumaha eta teh carana? Wa aswabu tariqin lahu bidalika wa arsadu ma yasluquhu minal masalik atta adubu bima soha anin nabiyina sayyidil awwalin wal akhirin wa akramis sabiqin wal lahiqin. Untuk bisa mengikuti jalan orang-orang yang dipilih Allah, menempuh jalan para orang-orang yang punya akal, para pemilik akal sehat dan pandangan, tidak ada jalan yang paling benar, tidak ada jalan yang paling lurus kecuali kita ta'addub, belajar membiasakan apa yang telah datang dari Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. At-ta'adubu ngabiasakeun bima midamel perkara soha anu soheh itu ma anin an nabiyina katampi ti nabi urang.
teu aya deui jalan anu paling bener, paling lurus kecuali kita melakukan, membiasakan, belajar untuk terus-menerus melaksanakan apa yang diterima dari Nabi kita yang benar-benar itu sahih perbuatan Nabi. Kenapa? Karena Nabi kita itu Nabi terakhir. Tidak ada lagi syariat setelahnya. Dan menghapus, menyempurnakan syariat sebelumnya. Maka bagi kita yang hidup di masa kenabiannya, tidak ada jalan. Kecuali kita melakukan apa yang datang dari Nabi kita. Ya, kita menerima, kita melaksanakan apa-apa yang sahih bahwa itu adalah perbuatan Nabi kita. Ya, karena Nabi kita itu pimpinan makhluk dari awal sampai akhir. Ya, manusia yang oleh Allah dijadikan manusia paling mulia di antara makhluk yang dulu dan makhluk yang akhir. As-sabiqin, anu tiparayun, orang-orang terdahulu, walahikin, pengikut orang-orang yang belakang. Sholawatullahi ari sholawat Allah sadaya sholawat Allah wassalamu sareng salamna Allah alaihi eta muga tetep ka itu nabi wa ala sairin nabiyyin sareng kasadaya para nabi. Wa qad qala sareng nyata parantos ngadawu saha Allahu taala Allah taala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa ta'awanu jeung kudu silih tulungan aranjeun alal birri kana kasayan wa taqwa sareng kana taqwa. Al-Maidah ayat 3 wa soha sareng soheh an Rasulillah katampi ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naon annahu saestuna nabi qala eta ngadawu nabi dawuhanana wallahu sareng ari Allah fi aunil abdi eta tetep dina ngabantu seorang hamba makana salagi kabuktian saha al abdu si hamba fi auni ahihi eta dina ngabantu dulurna itu si hamba. Allah tetap menolong seorang hamba selama hamba itu menolong saudaranya, ya, saling menolong tapi dalam kebaikan dan ketakwaan. Jadi kalau kita ingin ditolong Allah, ya kita senantiasa menolong hamba Allah. Wa annahu sareng saestuna Kangjeng Nabi qala eta ngadawu Nabi man ari sahabae dalla eta nuduhkeun itu man ala khairin kana kasayan palahu mangka eta tetepikeun itu man mislu ajri fa'ilihi ari samisil ganjaran jalma nu migawe kana itu khair. Siapa yang menunjukkan kebaikan maka baginya semisil pahala orang yang mengerjakan kebaikan itu. Jadi kalau orang menunjukkan kebaikan, ada 10 orang melaksanakan kebaikan, maka orang yang menunjukkan itu punya 10 pahala kebaikan ditambah dengan pahala menunjukkan. Mata lamun aya nuduhkeun kana bener, nah sanajan manehna teu ngalaksanakeun ulah sok dipoyo, maneh nitah we ka urang bener, ari maneh teu migawe. Dia sudah punya pahala, urang mah acan. Iya, maka disinilah pentingnya kita mengenal, punya ilmu, ya, supaya tahu kebenaran, supaya tahu kebaikan. Jadi kita menunjukkan. Orang yang menunjukkan itu
dia punya pahala menunjukkan, dan ketika ada orang yang mengerjakan, dia pun mendapat pahala semisil orang yang mengerjakan. Kalau ada 1000, ya dia dapat 1000. Orang lain 1, dia 1000. Nah, itulah untungnya. Maka ilmu itu sangat bermanfaat. Wa annahu sareng saestuna Kangjeng Nabi kola eta ngadau Nabi man ari saha baeda eta ngajak itu man ila hudan kana petunjuk, kana mangka kabuktian lahu eta tetepikeun itu man minal ajri bari tetep tina ganjaran naon mislu ujuri man samisil ganjaran jalma tabi'a anu nuturkeun itu manhu kana itu hudan. Layang kusu bari tengurangan naon dalika itu mislu ujuri man tabi'a min ujurihim tina ganjaranana itu man tabi'a sayan kana salib oge. Wa annahu sareng saestuna Kangjeng Nabi kola eta parantos ngadawuh Nabi li aliyin ka Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhah. Dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa wallahi mangka demi Allah. Dina sapali mah aya fa wallahi la ayah diyallahu bika ya Ali, ya Ali yang dimaksud. Fa wallahi maka demi Allah, hei Ali so Nabi, la ayah dia yakin arien nuduhkeun masihan hidayah sa Allahu Allah bika kusabab anjeun rajulan kahiji jalma wahidan nusahiji khairun eta langkung sae laka pikeun anjeun min humrin naami tibatan onta anu beureum. Onta beureum teh pangsae-saena kekayaan Arab zaman kapungkur. Mun di urang mah mun mobil mah meureun baby band. Nah, dijelaskeun dunia teh kitu, urang teh diciptakeun teh kanggo kitu, maka kewajiban orang teh kedah kitu nya. Sedengkeun teu aya deui jalan nu paling bener sareng paling lempeng kecuali mengikuti nya apa yang dilakukan oleh Nabi, ittiba kepada Nabi, beruswah kepada Nabi. Paroaitu mangka berpendapat kaula, ningali kaula, meyakini kaula, atawa naon nekat kaula biasa paroaitu maka ningali kaula, yakin kaula, maksudna berencana kaula an ajma'a kana yen ngumpulkeun kaula muhtasoron kana anu diringkes, kana ringkesan minal ahadisi sahihati tina pirang-pirang hadis anu sahih mustamilan anu ngawengku ala makana perkara yakunu anu kabuktian itu ma torikon eta jadi jalan li sahibihi pikeun sahabatna pikeun nu kagunganana itu ma ilal akhirati ka akhirat. Wa muhassilan sareng nu ngahasilkeun li adabihi kana adab-adabna itu sohib al batinati anu batin wad dohiroti sareng anu dohir. Kaula berencana kanggo ngumpulkeun ringkesan hadis-hadis sahih anu dina eta hadis teh tercakup mencakup eta muhtasor teh karena perkara nu bisa jadi jalan pikeun nu bogana menuju akhirat, anu bisa ngahasilkeun kana adab-adaban, kebiasaan-kebiasaan, perilaku-perilaku nu batin sareng dohir. Jami'an nu ngumpulkeun litargibi kana pangresep wa tarhibi sareng
panyingsieunan. Aya motivasi, aya peringatan, ya ancaman. Ya kan jelema teh kudu dimotivasi karena kasayan, kudu disengker tina kaawona. Wasairi anwa'i ada bisalikin sareng sasesana pirang-pirang warna kebiasaan jalmi-jalmi anu nuju nempuh jalan akhirat. Salikin gitu. Min ahadisil juhdi nyaeta hadis-hadis tentang juhud. Ganti barisna min ahadisi juhdi nyaeta hadis-hadis tentang juhud wa riyadatin nufusi sareng riyadoh jiwa ya, latihan jiwa wa tahdibil akhlaki sareng ngabersihkeun akhlak wa taharatil qulubi sareng susuci ya, kesucian hati wa ilajiha sareng obatna itu kulub. Kan hati teh sok aya geringan kudu aya obatna. Wasianatil jawarihi sareng ngaraksa anggahota badan wa ijalati wijajiha sareng ngaleungitkeun bengkokna itu jawari. Nya panon pan sok kalah lajo wae HP nu teu puguh. Panangan hayu mencetan tombol game. Eta teh bengkok kuduna mukaan kitab, mukaan buku, soca diangge ningali ilmu, otak dipake mikiran ilmu, malah otak dipake mikiran game. Eta teh bengkok itu teh. Nah, kudu dileungitkeun bengkokna ramo, bengkokna panon, bengkokna otak. Nah. Wa ghairi dalika sareng liana nu dicarioskeun min maqasidil arifina nyaeta pirang-pirang pamaksudan anu dimaksud ku jalmi-jalmi anu ahli makrifat. Sok sakitu heula.